Saluton, hodiaŭ mi ŝatus montri mian kolekton de mankonsoloj. Do, mi lastatempe havis novan kanalon, ĝi nomiĝas RG Geek, do tio estas RGGEEK. Vi povas vidi ligilon en la priskribo. Do, kaj tiu temas tute pri malnovaj ludoj. Do mi ŝatus montri al vi iun ekzemplon de filmeto, kiu povas esti en mia kanalo. Fakte tiu aperos poste en la angla en mia alia kanalo. Sed kun aliaj ludoj, do vi povas respekti, se vi volas. Do, mi komencos pri ĉi tiu, estas Super Mario Brothers por Game & Watch, ludo kaj horloĝo. Kaj estas simpla ludo de 87. Kaj mi fakte havas alian videon sur mia kanalo ĝuste ankaŭ pri ĉi tiu ludo. Kaj mi vere miras, kiom amuza ĝi estas kun tiom malnova teknologio. Kaj ankaŭ eblas, se oni premas ĉi tie, saltu kaj ludo samtempe, oni komencas en plej alta nivelo. Kaj verŝajne baldaŭ vi vidos kial. Ŝajne, do, vidas kuglon, kiu ĵus pafis min. Kaj ankaŭ estas iu nubo, kiu nomiĝas Lakitu, kiu ĵetas martelojn. Kaj oni devas ankaŭ eviti tion, kaj sufiĉe malfacila, fakte. Do, sed mi volas ankaŭ montri aliajn. Ankaŭ amuze, ke tiu havas tiun, por ke ĝi povu stari. Do, mi faras tion nun. Tio estas la unua tiuspeca ĉina mankonsolo, kiun mi ŝatas. Kaj tie mi havas Joust, la ludhala ludo. Kaj vi povas vidi, ĝi perfekte funkcias. Nun ja estas sufiĉe malnova ludo, sed la regilo ne sentas tiom bone, sed fakte ĝi estas vere nova. Ĝi nomiĝas Dingoo A320. Sed tiel ke ĝi kreiĝis antaŭ iom pli ol 10 jaroj, laŭ mia memoro, ĝi estas sufiĉe amuza afero. Kaj plej multaj el tiuj novaj aparatoj uzas la saman operaciumon, kiu baziĝas sur la, do nun OpenDingux, kiu estas malfermkoda versio de Dingoo, Dingux, fakte. Kaj tio estas versio de Linukso, kiu estas speciale farita por tiaj aparatoj. Do, povas daŭrigi al alia. Du. Do, tion mi ricevis, kaj fakte ĝi aspektas sufiĉe bona por ludi Game Boy Advance, sed la ekrano ne vere taŭgas por aliaj ludsistemoj, ĉar ĝi estas tro larĝa. Fakte mi povas ŝalti la altecon. Tio ne sonas tiom bone, fakte, sed bone. Povas aŭdi tion. Kaj ankaŭ ĝi ne estas tiom... Tio. Havas hazardan karakteron. Sed mi vere ne ŝatas tiun, ĉar ĝi estas iom tro plastiksenta. Ĝi ne sentas bone en la manoj. Aspektas iom bone, sed la kvalito de la butonoj kaj tio plu simple ne estas tiom ĝojiga por ludi. Vi vidas, ke ĝi ankaŭ ne estas tiom glata, vere. Do, mi vere malofte ludas tion, ke mi fakte donacos tion baldaŭ al iu, kiun mi konas. Do, sufiĉas. Bone. Do. Daŭrigas per tiu, tiu estas kvazaŭ unu el la aparatoj, kiuj komencis la novan evoluon de tiaj ludiloj. Tio estas nomata BittBoy, Kaj ĝi vere havas belan aspekton, kaj vere aspektas simila al la malnova Game Boy. Tio estas perfekta ludado, ĉu ne? Fakte mi ankaŭ volas montri, tie mi povas ankaŭ ŝanĝi, do mi premas tion por iri al la menuo. Settings, mono palette, povas ŝanĝi la koloroj. Do mi povas eĉ fari default, kaj tiel aspektas kiel normala Game Boy. Do. Do, tiel aspektis kiam mi ludis ĝin, kiel 10-kelkjarulo. Ui! Kaj tio estas vere bona ludo en tiu serio. Super Mario Land 2. Sed fakte la plej granda problemo pri tio estas, ke ĝi ne havas ŝaltilon por la alteco. Oni devas premi select kaj tio, kaj por la heleco oni devas premi select kaj tio, unu el tiuj. Do, sed la plej granda problemo estas, ke ĝi estas tro malgranda por mi. Do, post 5 aŭ 10 minutoj miaj manoj ne sentas tiom bone. Do oni rimarkas, ke mi ne plu estas infano. Eĉ se mi ludas kiel tio. Do, vi jam vidis tion. Do. Ja, bone. Do, mi diris, ke tio temas pri mankonsoloj, sed tio ne vere estas, tio estas Wii U, sed ĝi iom ludiĝas kiel mankonsolo. Fakte ĝi nun faras iun longan taskon por mi, do mi ne povas montri la ludadon en ĝi. Sed sufiĉe bone funkcias, mi reprogramis ĝin, por ke ĝi ludu malnovajn ludojn. Kaj tio fakte sufiĉe interesa, ĉar tiam oni povas vidi tion sur tiu aparato kaj la televidilo samtempe. Kaj oni ankaŭ povas uzi ajnan Wii-regilon por ludi tion. Do, nun mi volas montri per la iPhono, mi ankaŭ povas ludi. Ĉar mi estas iPhone-programisto, mi mem kompilis tion. Tio estas RetroArch. Fakte mi povas malŝalti la tuŝbutonoj, ĉar ne indas ludi per tiuj. Do, povas vidi, bonege funkcias ĉi tie. Kaj mi ĉiam ŝatas fari game config five buttons. Ne ŝajnas esti laŭta. Ho, eble estas tro laŭta, kaj baldaŭ estos. Fakte, eble mi povas. Ah, verŝajne tiom. Ah, jen. Sed vere la problemo pri tio estas, ke ĝi estas ĝi estas tro peza en tiu flanko. Do ĉiam ne tiom bone sentas post kiam mi tenas ĝin longe. Ankaŭ mi vidas, ke ĝi ne estas tiom glata. Povas forigi tiujn butonojn. Tio estis ludo, kiu estis nur eldonita en Japanio, fakte. Beatmania. Mi multe ŝatas ĝin. Tio estas por Game Boy Color. Do, vi havas impreson jam. Kaj se oni revenas tiel, oni havas kutiman menuon de RetroArch. Do, povas elekti enhavon kaj tiel plu. Do, funkcias, sed ĝi ne estas la plej bona solvo. Sed laŭ mi la plej bona solvo. Ankaŭ oni ne povas resti ĝin sur tablo, ĝi simple falas. Sed fakte tiu tenilo estas por Xbox 360, kaj oni povas tiel foldi ĝin. Do. Do, jen tiu, kiu fakte inspiris mian novan kanalon, la RG 350 M, kaj tion mi havas ludon de PlayStation ĉi tie, Open Ice Challenge. Ah, ŝalti. Kaj de la disko, ĝi devas preni. Na, simple ludo por la amuzo. Kompreneble mi elektas Pittsburgh. Go Pens! Home. Tonight's matchup, Penguins versus Canucks. Kaj tiu konzolo estas vere granda ĝuo por ludi. Here's the face-off. Centered it. Save by McLean. Drag in. Murray centered it. Do mi ne tre bone ludas tion, sed vi povas vidi jam kiom bone ĝi funkcias. Bone. Do bone, mi esperas, ke vi ĝuis la spektadon kaj vidis iujn novajn elektronikaĵojn, kiujn vi eble ne konas. Kaj se vi ŝatas tiajn ludojn kaj volas vidi pli, bonvolu aboni al mia kanalo Rogo Geek. Mi metos la ligilon en la priskribo. Do tie estas miaj filmetoj en la angla. Do, havu bonan tagon!